Ni tum APHLC tum si cesik cot nai ma kali te inglong arat tum an cesik nai lalu alam ke thia bangge athema itum bukajan ke karbiang long po amen cot anat le dake bang bongo sena bihar sena tum ong mu dake dak rai ri itum MLA leche dan dunji pusita MAC leche dan dunji pusita bukajan lapen borjan son son ke hala bang atum panchoning ridam diti hala tum nang cikroi dun diti election hai un son dak taksi karbiang long ke isi pen karbiatum election ke hai un anathusi karbi mani inglong arat tum election ke hai un anathusi wang bom lo athema inglong arat tum ke dake ong epik lo la pen lake ong ia puthak ta kache bohong ka ching check aning ke dok de jasemet ke sita hala bongali bihari tunge bang aning si pet si do hala to bangke amat amethanga party ke hala tunge che salam le de sita la BJP kali je mo ahut ben wang lo te congress la son se amethanga party ke che salam hala to bangke amat la son pen amat election ke hala tum aning ke hang amunit aphan si hala tum pe hai po hang da tek ke amunit phan he di pape hai po ala pen ke ilitum inglong arat atum aphan ka pivir dia towar nang Japon rong titi la sinon ke APHLC pukali inglong arat ke doan kilonjia ohomia ke doan adivasi ke doan jelang petra la election hut jepe ilitum inglong arat kilonjia ohomia adivasi atum aning ke dok amuni depan pe hai hete itum adet ke kivir bibi lagi hal sunge BJP ke join tang dom phan aku pe join tu le la pen poisa pen nampo la pu pe join tu le bang aning ke hang men lagi dun gali hai vote ke APHLC phan se PSG ke athema alang litum ta la non ke join dun tang atum ke join dun tang non APHLC pen ke join dun po atum ba congress pen ke join dun po atum seta alang litum ta chini lo je BJP long dun lo te lage bongo sena bihar sena party lo hala tum han pe hai lo ti itum adet ke kivir po eket kivir po puge la non BJP long ke join dun la pen BJP long ke do bom atuman na chini lo lage la pu je la si thek lor alam lo mo election ke bang inglong arat kilonjia homia adivasi atum a candidate apan je pe hai po lage APHLC atum candidate lo